nó tao bạt thì đọc phải kia u cái con phải nó con sống tiêu u bạt thì được này rồi Layuka hanya hai jengjal ya piri baruk layuka belbari arti blok baike grengjak bikromol som kami o kami ni bising tui blaikino jengjal chini tipra sarok nokhu krui sanani mai kheto jumiro krui bongni tongmani nokse tamnak lai goynok hayungi tongo chini bororok busuk joro tui tak pointono mukhararok chimsi bolongo tongo chini borok bunda bahike bolongo tongana oni bagin cheng mamplik tubui phaitongo koktoma express ni bisingtui sing bukhuk ni bisingtui sing kok thaise thaini sing tabo singlaino bono hingke bukhuk mani ni bumung sini mung kisa saiknar gani an bumung de siari mol chom siari mol somna emne nini mane chelada tongo busa khoro busa mak tham pori da tongbai mak nai porebu pori tongbai iko rang krui ba bangla wo porer khata emne norok tam khlai sai tong haino muya sersa sernai rok phalei haino chakhata hingke jaga jumi rok nongni busurok tong jaga jomil krui jaga jumi krui norok bahai mane busano pori rekha bahai ke chalai tongkha bahai ke pusuk laikha iko krui ba o muya rok phalma baino kisa misa cholei tong hata emne sorkani mane haste hapang ni thani kunu suba surok tora tong mane ma krui maya ma kunu maya hingke nong ration card rok tong krui ration card bu krui hingke ration card krui hingke sorkani thani bo norok nok maya ko hingke norok ni thani kebo mane nok rwnani nong parani chairman member rok phada phai phayable phaya khoroksa kono phaya norok apply rok ruda rekha nok manani rekha pupungya rena buhinya kun buhinya mane rwnani borok kono sak tharia norok rwing tongo hingke nung tabo haste hapang no mane tamo ni kok kchanai lukurok no norok ni je jengjal nok hukrui mane norok nangui de tong nango nok nango na aw o bahai keno chini bukhuk bo ase kok per malia haipeno chini mamplik ni bwskango bo phas tongmani bagui bo ase kok sai malia ni bagui bini bagui norok bini kok ni jobab no norok no buji sidi norok no wansugui nai sidi bini wngkha nok huk hamya so nok tabuk chini borok omo hai nok rok kwskwrui kha jotono kwrui hmani phono dalan paki